agus a fáilteró go léir chomá agus canígin le. Ní feice le rá a leabharach. Okay. Now, han leabhar go háil an caiim rá tá sé glóte is Órchiste agus Órchiste Cataisethe. Tá scíóireacht ón ar scíóí mór go léis fu na tíide mar a chluiceadar Nollag agus mar a chuig an Nollag a bheimara agus scéal na Nollag ann ó hústeide. ó aimsin sí scéil sé gin lá tainneha. Agus chum meile sin ní bháin scéal na Nollag an éisin a chalar agus na ar nín ar deoríocht don macálíh agus meid an ní sé na dín se léir ar deoríocht cad scíad sa mé Nollag na bhí bíidir haar leir don Nollag. So ha chutasú gadát is am an speisialtí Nollag. Am an speisialt fad dún gléis. Agus stócha na fléin áid sa bhíon a há cho úntach leis an Nollag. Agus chuid ar scíbhnóirí é sin a bheim dúin ina scíbhnóireacht. Agus tá snóméis go do Ghael-Taca gorcaig, catú polítíocht a bheith go do gódaíodigh tú, tá snómé le leán chléise agus ar donna cho ódra sceúil. Agus cadiscí sé sin ar an Nollag a gléise. Agus fémar hárágam, mar sé dúte, mar a bhí riamh, agus tócha mar a bheith a deo, bheith salúntas áide ag buinte sin Nollag. Sa tanna héal, hí díomhaireacht agus súlaíocht ag bháile sin Nollag, álaigh as go raibh brodéigean le tarlú, nar hálaigh riamh hana agus nar tarlóch ríist a saoil ar a bio. De bhí tí a galbhú dó ar feadh tí seachna ar lídra bhré, ag sciasa agus ag glanna, agus a críl fi na fallí ón déhstig agus a imlach na nós agus na bhneog ón déhmá. Se mar a vís rá, de dhéantí scias agus a maisiú agus do chuirta iadach nó pápéir nó ar léir, de nítí fiú an chroch sa tro, agus má bhí Paul sa núl ár clé de líontaí an Paul le dúrachtacht. Agus bhí sé géascach languí rih Nollag, agus leis narigad a gindí sin na languí seanídís ló na Nollag. Sa písan ige chuma. É chuma ní bhíh éon aspa cabhrach chun na hibide go léis. Gágach san drámeile chun na cabanna de dhearad na langaí agus iad a ghalbhú don maraga. De chatí an aimsis agus an tríide agus an ghae daide go má, é deagal go miorfaí i deanta ar locht an baragaigh mar gur eistir fada farige éidir go brí nó ar bhíal an dá chab. Mar a hétaí ag díal na langaí i máid bheaga gá bhaide nó ceadhhaide. Bhíoch na báid mhóra go léir lecha suas a ggóirí hírig. De dhéindí se gló agus a dhialtaí an tíasc agus ní dhéantaí dearúd a éine. Ní gách bhí éine gan bacchas nó báiliadig nó éigin a ggóir na Nollag. Bu jou le cuid an gléidirh é sin, nach de sé sin. Agus sunna ríist tá an tairpád go mar a chú ina leabhar álinn idir gá héal a caiilecha mianam nach déiris a rá an rud céanna in níar a ghuiinech. Tháinig í an Nollag. Bhí cartacha ganí ag techt thar meile ó bhuch maidine, na buailte glantamach, éal ar ealaí stíige mó, péint ar gach ar a dóch péint, cuilean ó chrálaí agus ainán ó charing na dúna, in náidean na carachalí, agus cín le daite i brocaí ganí, agus sa fneoga in sa fneoga, mar áilte de leanamh ar a sentí in na heachtarige. Agus a ríist fe mar déidir Seán sístig san lán a Caint buint einán. Níor bheith chilinn san lán, so chud níos einán tíbna fneog agus os ciúna nairta agus os ciúna bitúdí agus ar chaidí sé buint ar a bhail. Bhór an spórt a bhíocha gon le líana Nollag a hecht. Neidir é ach sin héin. Badalinn lá agus ihe sar an míocht takathe. Héimiis de buint einán agus téadáinigin chun dot síos na feiltecha mar bhíoch an tainán in rá áite fós. Scíl mis fear síos sa bhail agus téadáin ar a chum, agus bhíoch sé ag buint an einán agus á chatha bhuaig síos ar a dráig. Bhíoch na garach lí híos agus bailíide sé. Chur mis mór hímpel in na fneoga go léise agus in na prócaí bhí fés na cuingle. Mis sé ag glúcad son agus thug mis motacháin mhuara ráirlinn. Bhíoch cuire ar crocha nuas in scach tíigh í an Nollag. Agus an fear ná bheith an chuirige reintí leis. Nach de sé sin.
An hen fi nís fer sin golhúd an Nollag agus gan dat bích éach de Chorcaí an agus héidir se buinte chuilin agus an eineán agus héidir se a dráig I te a gaiineh agus gran le Christa Procaí ha se leiste Procaí lá a gaiineh chun chuidir me an seúnta agus gan dat an bailúán an Nollag san lá mór gríbe sin sa dain bailúán an Nollag agus húdís na héad a bhí bhtha go na Nollag. Agus is son langa bhícha chu mar dhíine na Nollag. Agus chosnaíoch an Nollag, agus tosnaíon dumsa agus an mórán daine an dat, lára le í an Nollag. Agus bhíoch daine mórcha, langa agus perseach, agus tá idir álan sa leabhar, nada cén lehanach, ó bhar níos léidir bheith ráin is an chunas an perseach sá dhéanamh. Plúr agus nniuin agus meall beáime. Agus sal agus pibal an dat. Agus ach annach san leán géidir bhíocha go, géidir leite a chudís ar an langa. As bhíoh sé sin deise gine go bheile agus bhí sé anna bhlasta fad caiim mé rá. Agus sun ar a lasaí na cíle, Tá písáil sáige Máirín Uí Shé gan an leáin. Riimi sé machar I móthir chun solas na gríne ag iscint I dtithe an bheile. Is chéimhís bhainamach trasan na farige, síilte gún chuin. Brafá gribh diagacht is diabdacht éigen file ag buint leis an líthe ganhisa. Gribh solas na bhlachas, nó ga híomhaig an dalamh ag solas na gríne, is iad ag fáiltú riimiis an monócín a héalaíoch a ggóideamh na híthe ganhis sin is stábla fuór na nasal I mehel fadó. Agus sun bhíoch an simné glanta go an dat gur senti agus chun go senti nuas an simné, agus tá pí anna gheasan sa ríise go Máirín Uí Shé me sin. Ihe Nollag agus sin ná lenaí chuir mís ar stochas a chra. Deirta líon go go santi nuas an simné, agus buné sin a chúis gan lantíon simné rih Nollag. Chun ná raichan sú ar hentí. Nuair a bheith sé dul síos an simné agus mála mór brotan sí hiar ar rám, agus é tríéis techt ó nóhuaig. Ba glunne chun sa thugach sé tras na farige ó gúchaí, ihe ghoracha gléifar miúil. Dirtilín gribh cóiste móraige, gribh scíháin mhór is. Scíháin ar chuma bhíocha na hangil agus an na héanathe, a thuairh tras na farige san éire ó gúchaín go dtíon leán. Dirtilín go méidir go meach an fear bocht rite gaiid as a chud Bronntanas sí, agus nar éidir leis puin a chud nar socha, mar gribh annacha leanaí sa daingen in óchaín agus an leán. Nach desa é sin? Soms go sé sin go háil na fad. Agus sun héidir sin afran, ní bhíoh éon afran me an níhain ach afran anúir maidin ar beach an lé, agus tá pís ánaige Tomás ó Cnéide ma jaall an tafran sa. Ní bhíoh éon afran me an níhain an nuairúd, ach afran anna bhuch ar maidin, rúh beach an lé. Afran na Guine a thugtaíid, agus cheadtaí go láidir, gribh tairibh afran agus fithe ann. Snéidir siad afran na Guine, afran is fithe. Bhíoch an sápéal chud dorcha le pic, ach an dá chuineal a bhíoch ag an sagart ar an átóide. Ach fós, do réim a thuairimse, de bhí an sápéal geall le creidirh phobal, a bhí ag túirt aire do dhé. Bhíoch scléip agus glundarin ag fille bhaile a ggóir ar géad frin, mar díirich cosú le dánach cásca bhíoch sóláistígin. Agus is an tá pí anna dheas chum maithaige Monsignor ó Máirín is le go seachtó héad mar jaall is na hainmhethe Uí Nollag. Agus bhíoch nós agus tá fós géit sa filmóidí glanan siad an buaile mó as chun siad gran agus scainmhéid agus tugann siad písa beise féis nó punan beise coisce dos na bahag sa críide Uí Nollag agus ar há fáile sin chuma agus a fuair na hórpa fadéidir. Well, hín scíalt for lehan a fuair na hórpa sa bheith níos. Deirtaí san órap go déach na hainmheh go léir ar an lúne ag uair an bheith níthe Uí Nollag. Agus hagach Caintóir. Do ghlaoch an cleachar dúis, deireach sé tá críos saoilethe. Laidin gan dat a lárach na hainmheh san órap mar níor bh éon ghailnecha. An sun lárach an bhó. De glór ísisiúm agus deireach sé.
Caint. Agus deagríchan tuan, de go Ghael ord Bethlehem. Agus a dedi hir, dedich an tassel. Eiglin. Nach das, sin aglav o radio na Ghael-Taca le Caint o dar o Cnéide, vi diant ger Máirín Uí Shé a bhí a gobal radio na Ghael-Taca an uair. So nish, nada chorai me nish liv gan daut an sunt ha lán an maialar a lán Nollag agus an lán ríist a lán Nollag hédís síos an dráig a gimmert cumáin. Agus a ríist har pís an jasig an talánach ar sin agus sé go sa cumáin agus léróid a bhíoch an uairú ran. Is a dráig bháin a bhíoch an báidecha gan stoc an abróg amach go dtíar mneall éonhfuil a hechan léróid an airge. A feaghála dhéag na Nollag ní bhíoch sé gomas éon san leán an bhó a bagad chachlik le tinnis stromma, agus tinnis kná, agus costúfag bert, agus parailig a lechos go ceann mí. Bhí sé gimad. Agus rútaí etin a bhíocha agus léróid caitstocha didís, caitstocha. Agus ní bheith leiscar a sun dul a snáb lán Nollag. Agus an sun a ríist tá bíon uainis ar lán gona Nollag chuma, agus tá seán ar dáin tréis rud anna dheasa scíb maiall Nollag do riine go bhíon uainis ar san Nollag. Agus de sin uainis bheith éine, mar lá anna halúntar fada se lán Nollag le dé. Tám caite sa leba ó hin. Níor léas feice rinne híthe. Níor is sa péirfiúháin. Ach fós brahan blas na Nollag ar an lá. Sné lán Nollag. Agus ní honna é agus éon lá eile sa bhliain. Ihe le Nollaigí seo, agus tá díobhreacht a buint léhí. Agus is féidir leis an duine éonar is stíige seomra an díobhreacht údar bhreath. Agus déan sin san lá suainteach se lán Nollag, níl éon lá cho suainteach leis, bhé dé. So tá scíb nóidí tá sé scíb go chúntaach maiall ar an Nollag. Tá na hééis seanna go níos fearr ná chéile. Is tá ceann álaí a Martino Deráin lean chuta se cuinle ar lasa. In na leán beag I géin san níothar, be cuinle ar lasa nocht. I dtithe ceantaí sa dtithe ceann sline, rá cheann diaag de cuinle a bheits a lasa nocht. Mo chuin bhneacht siar is na cuinle gala a bheits ar lasa a nocht. Is céad bneacht fí ró le lábh bháin a lasas cuinle a nocht. Agus tá cosís álnige ar Bronntanas Nollag is an Nollag an Áran. Tá sé glóte is sligadíní óris an héin físa sa leirsa. Caint mé sin rá, na héin físa. Gan dád san lán Jolín san, ó gan dád fíocha Turci có lán Nollag, agus fé mar dedim san leán cuir bhíocha. Agus dhéanacha cuiríad rinne Nollag níor bhéon sisneoir có bhíocha an cuir crochta sa sisne có agus Tara caiistú rinne Nollag. Dí dís patóga deasa leis an bhfuil rimis Nollag agus bhíoch blabjá, rósaide lán Nollag agus bhíoch blabjá a fuid an bheile. An Jolín san, ó lán Jolín, cail agus na héine ristir siar síos sós a lorug ag fidil agus certain le chuidir naig agus flútin agus buscaí sláin agus córagus na leanaí meachta fuid an bheile sláán beolis agus a sun hechan Jolín mór amach gan dat. Bhíoch choras feistil go son agus ceol le dearmh agus rí setine. Agus an tair más óhaí na bhfuil aithne go bheith há sé tréis rálinn an bhrí há leis an Jolín. Gúil chodars noch I déis an Jolín agus buin aistóidí siúil ó na dáil a bhí gníomhach san na dáil sa 6 uistíag sa 7 uistíag. Gur túncar agus ar smí ón grúpa san in ár Jolín éarnach. Agus mar hapla an Tambadáin agus an Captaín
agus el Pelsenio, ní díar mena focus el Capitano, agus mar sin the characteri a haka son, ar a vika son, agus a haka in son grúpa son, comedy did that, ní ro bhain leiden. Ach go háid he, tugann sé sais brí an Jolín rún, agus an bhí chéan chin de lastaní sin, agus smór troi sin, ach bhí pís an iastianta go fáilí mé. Ach a stálim go lasta cuin linis, lastan sin léir cuin linis, mar nar a chun tuaid an na sílte, tag an na sílte léir foiid na tí ar siúl. Agus héidir sin machas veridir sé Jolín, ach nachas é sin a dhéan le malínteach, stoch go nín sé fadóriab, agus chuir sé stecha ar hore, cheang lís do hore, agus ogris típla le hé. Vís sé seo fáili, múcl, dachtéiris. Vís sa gá lá rimis lá an Jolín, agus vís fénigus Mike Lein, agus Sean Mike Lein, agus Sean Ian Vickel, go raimis an Jolín. Ach daidí samach ach go háide an vadinsa, agus sé vín Jolín, hier ar múile, agus a edible an náde díirige. Rís an íag me hénig agus an madra, agus chuis sé stech a glíhán cloch clí. Agus vís a grébe, agus lá minnig grébe ó hin. Chas aid jas. Nor iechas, nor hogus bechaun, sé ví sé nád ar stek, agus ag tadífúm agus a gáidí. Agus an íag sé chuis sé hédig agus an Johnny Scruggle, agus gintar a vector in Jolí ach go háid agus ví sé chuir lá Jolí. Agus cím hís na bhna sa lánalag, neidir chuige seach a héalaíoch sé me gaun, a scíban tarrán, caiú, Fairy Tale of New York. So sin is lá an Jolí. Na dhéag sin san bhí sa sosbegan go dtí agach ihe na cud muide. Níhi dénach den tseanna bhíon. Agus a níhi sin gan dát bhíh na héine ag githe agus a githe agus a githe go mbeadh ábháil ar mar déidir man na níos fád a gháinte níos sin go mbeadh ocrasart ar ina bliana, go mbeadh ocrasart ar ina bliana. Agus hí nósa go dógdís blóigil aráin a machchas an nain, díach a machchas an nain, as chuirdí sé gnivan an duiri sé, agus déidir an sonnas isteach agus an donas amach, an nocht agus bliana nocht agus an nóir sin héin. Agus há cúpla ráitis de frúil, agus na scinóí de frúil mar ára sin, ach fáca mi déit san mar háisiid. Agus san son bhí cuoine las ríist, agus cadé gló agus ásar na héine, agus a githe a femadút, a githe agus a gól. Agus an son ar a hagach cin lácuile, sé sin an chéad lád an bhliain nó. Agus a ríist, áhasar na héine, agus tús nó, agus úrich nó, buint leis an saoil, agus cuoine lastaní sin a ríist, agus na héine githe a gól, agus iadach nó na héine. Agus chomáile sin déidir be lá na níor smíe, ach níos sé sin an na níos ach bhíoch sé an. Bhíoch na leandaí a ruthe ó higatíg, agus má lárador, rimis benantí, nó ferrití, cha benantí nó ferrití soláistín beag éigen húrtó, fédín beag éigen soláistín beag húrtó. Agus déidir fógrim írsmart, fógrim írsmart, agus san cha benantí nó éigen húrtó. Agus ruhídí sé sun go dí ché tigeile. Just a ríist. Am des. Now, can I share the legislative? O gan dát á paidir le cuilegan. Tá na léráidí go hálan. Tá léráidí á dan Lemonéil, Donald Brick, Howard Yesel, Andrew Whitson, na do bhlein go sin, Jane Hilliard do Gali. Cuiimhní húlbáin ó bhile beach chalín begóga har tas dahu. O nad réné, táid da. Le me paidir le cuiledíh. Cart sé sin go muis. Soms go mórn Caint déanta go ne me paidir dí bheith go háide. Lá cuile a thugtar a chéad lád an bhíon nó. Ón leidan calendé an chéad lád an bhí a hagan an focail caile. Thugtaí lán an níor smíar leis, sé sin lán an mrutansaí a bhliana. Agus an paidir an san. Úrnaí a múnach im leanamh don féin, dúiseacht le dúthracht ar gaidim na néan. Glúine a ligan fóm ag gachart chun dé, chun an úrmhic a bhí go tuiseach ag sile as a dhéag.
a rian an angel na naspel na bágus na gliar, a isa a rugachad lenah I dghine is a dhia. Írsma a chilmart. A ahar na mrás atá fial. Ócuide do manam is magam a near na riamh. Agus a ríist na héine bich na lení scipáil ó hiige tig agus áhas agus úireacht agus íbne san éir agus cuinde las an nísin go dat. Agus an sun thug fágadí éhe na ddírí. Agus a ríist lá mór agus ihe mór a bheith éhe na ddírí agus lá nolig bheag chuma. Lá nolig bheag agus ihe nolig bheag nó éhe na ddírí go mistir. Agus lastí trí chuinel sa bhneoig an nísin. In an nóir den trí rí a hánig na síthe a hánig ónahar le Bronntanas. Agus bhí lán tradiisiúna buinte sin nísin chumá deirtaí go nintaí. Bhíon don isce agus rándas na clocha agus siad an bhíar chu go mbeadh trus compórdach agus na ddírithe I mealach. Agus tá eiste álainn scítige seo mac an tíigh sa leabhar má dheall ar na ddírithe. Agus a dul han eiste san má dheall ar an afan na gine afan na sfithe tá eiste scolátha scíte ag rianach I ógáin agus tá sé sin sa leabhar chumá má dheall afan na gine afan agus sfithe. Agus nolig bheag fadóbhíoch turcigin go nolig bheag agus deirtaí I gníach na fearibh an cócas as a bácáin. Béidir go nídí 6 cabhar go bhút ach na mláthán is seán an beist bailíonn sé nuha amach cuairtí néad agus. Léméidir mé sin rís tá dánáil agus seán ó riadáin mar dheall is nolig na man. Agus nefnis cén an cha sé sin ach tá chun sa dír me cad a cheadú a léméidir. Cad é na tradiisiúna nolig na man a bhhailín? Trí chuinel a lasad a bhneoig. Ach raibh éon buint leis nolig na man leis sin a dtí tú? No. No, glúis nolig na man, nolig na manadiris, nolig an bha, nolig na bharan, nolig bhuar bha, agus bhícha socha Dedi agus na cartaí am nála chéile agus na meiseáin fáil teis an na fiógus an na dóise agus nachas sé é le an bhíli. Ach bhíoh tucaí gon lánalag agus hamdíar gáilmeach há dánáil go seán ó dáin leanacháiste seaca agus fé dút eiste beo ag seánach an tíí. Agus é cainte in sédín san cainte Railín ihe íon tíí. Tá sé sin an jas le léh agus fang bháins bí me cadile dhéit na ráidíh. Sogul go gáid. Nu ní sean áis leabhar necha má de min helilih. Dá an jas soge muis wa fiannachta ó bhile chóta fearín na buns agus na cíistí deasa. An bhuaile I gléasta le ganimh na trá, blan na famnaí san níhi le siuc, fallí nó éalta mór hímpel an tí, an chlós is an páile greanta fí spiuc, na silgáin ag discannig bhí tholas na naamh. Fíiste na héistecht an tránóna a bhré, sceitmíní a lenaí, iad chun suin rivenaí, cuínle ag rínce ag fáitúr of macdé, a máidecht a brela, lá bdithe san na ruit ag sís. Agus chomari sin chudís punan cuisce nó tuí gháil féid nó punan cuisce sa doras mar áitiúra mis an bhaidin bhuiideag san lena vísa ihe nolag is gachéintig. Agus cháchtíí an chuine lasta a láirtí a bróca ganí an dát agus beidir isci timppla a bheáilis lasta an nuíar fad agus an chuineil ar an doras ar leiste ní húntaín doras an échar. Sin é ihe nolag an is. Agus a bhádín bhfuil an leabhar le fáilte is I go learne, mar ní féidir lomdul siar faoi láthair tuis gon an Covid. A story just is siopí áirithe.
niet in Iran to shibigara hasha so shubisa dangan agus yet far halo aide khotgorine shol shit goed Tá go mé sin tá go yeah an leisgur am post sa hí. no tigim dit ben hen is messen na weet nie hoe goed maar haben dan die kleine kanselense Well bhe sé sin anías, ja. Ding an hostel sin. Dúirt den éigen go meach sééis cranachar an nufa got. No fear. sin gorkig. Tá cóbháin gom le horta agus spéidir si get an knéide réidir de Ghel-Taca. Ach Eileen beidir goidechan an taide goed vegan kostes. Beter. De kantní vanin an van sin. Ostradenis just bhfuil me Caint leis aber le Katrina go ra sa curatoirisk. Katrina Chaile agus Francis má búlan tú lé. O dé bu me le coolgus. Dé sin do. Fe sin gan dat na vi na her dat vi oigus o fast gan hele. Lá de vi no ha feit kusgéim kulig in lá. O se. sé lá an het feid beú speole agus Condition? feid beú speole pí bra féle sé sin liad finomdi so feid finom in lá le lá nolle vilg agus sé sin se le chom agus klechtbia teige Sir Williams actually Harrigan Pictution. Fe mis ha pí an an óún an gáil ó fan dearcin sin is Míhall Melóid. Míhall Meleg bhí le TG cehead agus ha PC chan ó bhío PC chan ó valúchan na sscoil. Siún was a gúta bhío agus a cúnta difriúla tíide agus femadút inis tri chomá cuiir bhína sunna go Nollag. Fe me ha a lá óla seán, a lá tradiisiúneán, a lá scialtán, a lá gailin even. Gailin even. Agus be sé gibh go jo. Is fiú mar be sé gibh go jo. Na hé Nollag tochtú mecha. Agus a rinne blian choma. Cai mé rá a rinne blian choma. Agus an dáná le mar vekentí fa seán. Agus dá le crivín ó knéide. Agus lémónéil ó charscail bín an alín tóid hálín ális. Ach tá dánális an choma. Maar salige Nollag mar an staide doetjelle. Ach Queenlin in vise Tá Queenle an linne vise exciteú nar Jo vinogin eelta fan ik muide goló. Se féle na sihe na mochtas na mró. Se evenes nar grihe, se sichain is so. Klagini binne san nihe de kling, féini even na Nollag da reint. Kjota krutschiver ag angel da scheint. In mijn chair dan trivi, ta isa gedain. Se féle an rivig, se féle veg buan. A hast si na hísne go lá láman luin. Gwym Nollag yes even, gach si agus suan. A chárde ma chríse, gus frisig siad cuan. Nach des, as tá ceolca le sin inis, ach sciach mar dá, ach a ceolca le sin inis, agus tá si go hín. Agus gan daft bhíocht na mannaí in náidir na fallícha. Agus ceanna go bheith go méidir míad beo in an amsa ríist. Agus tásúlagum go méid Nollag even all na gibh go léis. Bhór bhd bheirech gur maigad agus blian nó fé áhastíh go léis. Agus tu sí ríist le chuna dé, go méid mí beor an amsa ríist. Be láil le bí a chuine sun agus a ládal a bhaid agus bí ása na hé. go fáil bhhaing. Bhuiim críochnathe. Neiste go seo. Na ken tá mar se ma ha críoch na níos go. Is stoilm go dóga mí cúpla ceisna inis. An é fan ferú fiola dúirt san lá Nollag fiog. Dé feid beú speola SPEOLA sin sais mel fiola. Clúpáin fiola vi. Kan se le tro feirí seo SPEOLA feid beú speola.
Agus cad den tarna focail Faid. Eliús, a sin. Da di fach pís a feolig be you. Faid. Berú, oké. Be you, yeah. ó Berú, Berú, yeah. Bailing wat is nog gist. Hero. Marto. Spio, fad Verú fiola, na? No, spiola. It's a piece of fiola, focal. Shannon girl, yes, piece of fiola. Yeah. So fad Verú spiola. Faid beju. Berú. Beru. Faid beju spiola. Tá sé chumá bheith gartagum. O, canta. Hasha salau. Bhfuil gachrad gur thugtú cúntas faoi sa leabhar, tá? O, the hair that hasha leite sa laur. Anna. Gle barcagam. Anna. The hair that the leite sa laur. Hasha gleam. Ní mi se fún na shap. Má tá breagam. Níl an nachtart. No, tá sé gún trí. As Ghaelin, just Ghaelin just glút. Yeah. Tá gan áras. Legi go machasard, hasha níos fara leib machasard. Cinnte. Yeah. Will ceiste ag Máirín Flanagan an sin? On Mike, okay. Máirín an bhéad fád the microphone a chur ag siúl le a hall. Merk tú I Ghael-Taca Máirín. Máirín Mórach. Oh yeah, tá fógra buil tiltte ón ach be míad oscailte, beidir go mé míad faoi uisce ach. Tógadh má go chola snáb gom dá bhí sin. Okay, téimiis hail chun an leir sin áin, gurf má. Go bhúnta. How is an the lower fat? Órchiste Nollag. Or hashtag. Órchiste sin treasure nach as. Oh, yes. Treasury, a golden treasury. Agus is Bronntanas Nollag, agus be sé go jo. Ní bheith á bhla mar go wisdom go se go háin, agus an scíódí ha tre ski lecht PC leo tá sé just gohín. As tá lá cíalt an chuma, agus an Nollag deoríocht. Agus an Nollag sa chlóthar ag siú de lús, tá sé anna ganúir fad. Agus tána ran an chuma, agus tá lútas agus díomhide. agus tá gáithleochtán ó Jimín agus tá sé go. Ó Jimín a sé go hálinn. Hála fad Jimín a chunáid an bhaisiúcháin agus Jimín sa Jolí, tá sé go híomna fad. Tá sé anna agus tá scéal anna an babúsce, dus na lenaí ón rúis. Rathrig seán ó thulach an go Ghaelne. Agus nósan na fórnatí, agus an nósan na hánig ar lechún, go nínim rá go téindó. Hí sa chala ní bhráthach, Port McGee lein siad sa bhéla. Tá nósa go sun ihe chin bhíana dul amach ar faráid, agus hánig an nósa chúha sa ó cén bhíon ó god tipul 60 storm. Tá sé sa leabhar go sem tos hánig grúpa ón bhrainc a bhí treis teachtar farige, agus viidir chúha cos chala sa chala in ní bhráthach, agus nósa bhícha go sun ná dul amach sa níhe sin, agus paráide bheith chuir, agus bhíh píbrich an tusa go déanamh ceol, agus bhíh seanna rinne ar a gléasta suas mar handainnig caite crám líidir is fadó, agus bhíh sé sinna do sacha paráide, agus sunnig hitach sé sin do ligge, agus hag fad nóach, agus sé gléasta go háin, agus sé mission bhí nó. As bhí a chótóí leis go landar leis an tradiisiúnsan, agus tá sé dhéanana fós hís sa chala ní bhrách. Tradiisiúnsan. Ihe chin bhíanana. No. nó gom leis tá an leabhar gomsa agus léim alt nó cabide las gachíthe agus tá sé yes. Tá sé gom fuair sé bead 3 nó hin fuair sé sa fást ar líne, Ó gohúteach. Gohúteach. Tá sé rás go deo. Tá rud amháinna chuig go bhaid mar an lá beachtaí ar fad a das na dtíine ógan ná lá an drolín. I bhaid níos táchtaí ná lá Nollag ná ihe Nollag ach an drolín agus
fé mar a chaidís tránáda leon Nollag. Ag o'r fwd yn drolín. Golhúd an Jolín Yeah. An méid agad eilper. Oes fast go. Agus an bfuil an nós sin fós I Corca Dhuibhne nó bhfuil siad go léir imime go dtí an daingan inis. Ó tá sé an fós ach ní sé choláir sa bhí sé. Ach tá sé an fós ach has sel difriúlí tá sé difriúlí ach tá sé an fós sé. Tuirte an leor go dtí an óig go fáil. Nach simúil nuair a bhí na daoine ar an Ileán agus nuair a bhíodh siad ag dul go dtí an trá mhór agus mar sin de lá Nollag agus iad ag gimmert cumán mar a dúirt tú. Agus ní ar an beile bhí siad ag díú in éachar ach máíocht le nach simúil mar chunta mór pelle círí agus an Ileán ceappa ach I máinte bhí gceist. Máinte bhí chuir an leán, yes. Well, sé mar bhí bud beidir go sé teach an cíad ríiste níos mar bhí céirí le antrim chunta intrim mlíon de dá sin cearn, de sin cearn. Chobardúin. Spialm héin na máint, tá na máint go háil na fad. Ní lechla chu mar is na máint. Agus fiáil muint an leag meach gohannaí go siúcacha agus golachan is a spéis. Maar een duidelijk is toch niet meer een duidelijk spjalen van galas. Agus gaan weg naar de wogen weer door maken doen geen niks maar zo. Zo spjalen ho. I'm sure Tim go hen die geschokken dat me waren weg delen. Go hen die geschok. Kan tú een tréfse Máirín ar an Ileán tú hénig. Gur séliaach do bháthir ar an Ileán. An raibh cat tú een tréfse ar an Ileán tú hénig. Just íháin chumristeach agus beidir stígur an netach na bhóteach téilerin agus chamir fantastíigh agus ná maigin nach ní chasréifsrí a bhín dána. Ní bhí chéan chrán Nollag an míoch fadó? Ó ní bhí ché chrán Nollag an, agus ní bhí ché chuileán ach einán, agus hínis bláhan na áine, agus chuir sé steach san einán, tá sé sagam an go hónis. Hínis bláhan na áine. As pápéir date, as chuir sé steach san einán, agus chóla gráidir fás stig san einán. Iad go híomhne chun. Gine bháid sanna duine sé fósad, as go mí chun sé os ciúna bhnógad agus os ciúna bictúdí agus tor des einán na deanta, as chóla gráidir fás stig san einán. Agus bhfuil tradiisiún na gcuinil sa bhainógáin an támar fad tá tá agus be deola cúnmh dé tá agus ína dí ribín tí chuinolgum sa chomá sa deol. Ach an iad na cín leitrecha bhín an cín leitrecha sábhátacht. Siú bhí mis mar a fadó feidir na gríle. Bhí cuamar na héin lena sa tig, dólamach agus fiochat na cín agus má bhí sé fioch, rís ná staileach má bhí sé beá rééis meach na cí sé go léir le chéile. Mar bhí an an séireach, bhí go léir las le chéile. Bhí go hála. Agus bhí cortíine na fneoga go chomá. Minnig go chuid cortíine sí héileach ní speisialta agah. An míoch am foioi le go las féin na cuinle. Ó chó was a bhí éon sais clapal san échran bhí na cuin lasta. Bhí is lasta go luúan. Well, Cair chug leir sé tí beidir. Eiste chlór sanát inarrása san níos. Ní raibh cead a goin na cuinle lasa, go dtí go méoch na cuinle lasta ag an cósa a bhí trasna na páirce óin. Caithmis fannach go méoch na cuinle lasa ag muintear lúnaí agus sin a bhí cead a goine agus methir na cuinle lasa. Ní dhéanach éon éile an gnó. Bhí sé sin los na chatéigi ní ferrití nó an uintn dí zóige. Bhíoh anthóir ar an gaiineh ón trá ag na firmióirí beaga timp na háite sin an taí a bhí gomsa nuair a bhíos hir 960 héan. Bhíoh capáil agus trocail agus iad ag tríal ar an tráig agus ag tuairt gaiineh úr a bhaile chun na buailí ag lean amach agus mar sin de agus nó sin fad na bliana ar fad. Bhíoh nó an fanna blian ach go na Nollag is anas
Gnó an speisialta. Chlána dís na beháin go léir agus chuir sé gaiineh steachúnta agus bhíh sé do nás go chomá agus bhíh sé gnne so go a bháid ón leán gaiineh lehéidir dig agus tí le tinine. Na kann hé sé sin gi bá sin runna bliana. Skoppadí sin tí as an lehéidir gaiineh. Gaiineh galón draig báin idir sí. Chn galúta Nuair a bhíos imma galta hí an imma Ghael-Ling agus mar sin de. Ó Carás? Bhíos I dig an gomín hín bhí an hánig sí an I leán. Ó níl robbanit. Ó ben ín nach téile. Bhí sé ás ar fad agus bhí anna réimhse gom hir an sin agus is stigan sin fiúcha suas má chud Gael agus mar sin de den céadú agus líana díis. So bhí antá ceartlam gur búlas lé agus bhí an air istigán freisin pets go hín agus hánig siad isteach an I lán agus agus bhí antá ceartlam. Ó bhí si glóte nach téile. Fíor agus chuig napátí go léir go dtí scoil mil céidir níor cúidir go dtí scoil néamh. Bhí sé leis líidir an dá. Leis líidir an dá scoil, hála sé sin na cúpa bailile tí na háide leí an dá bhaile. Cé a bhfuil tú áirithas na fost Máirín. Beias de cúpa blian. Stol fan bhóid tí seach mianna. Ó se. Am le scéal. A Máirín is even lam an clúdach an leabhar tá sé go háling. Ó na fi go híban. Caint is. Na pictúrí istí gan comá tá sean Victoria na Nollag na sean má siúchan a bhí gcuin fadó. Tá si da agus na pictúrí mar seo, is cuilam na pictúrí sin. Agus na sean agus tá cuileann agus aáin na le comá, tá si go háling. Agus gí rud típal ání se gom sanis bhíh sé típal an tro glúnico. Agus fiocha seo. sin is chotíl dem hain. Bhí rud eile an leis heir típal an bro glúni, but na a cá sin is. Ní raibh mór de bhaisiúchan a going Máirín ach an cuileann agus an aáin agus tá sé deachar teacht ar chuileann níos ach bhí mé an scibrín in é. Bhí ledóg ag díal cuileann mar seo agus tá sé go háling ar fad. Fair play to Ó yes, Eilís is hacha. Ní is gom cá bhúr sé ach bhí sé ag díal €3 an ceann ach bhí sé ag díal amachchas amach ledín óg bhí an cuileann antáchtach fadó. Ó bhí chuileann an háchtach, Soim nach bíochan an mistletoe na míoch? No. Ó sé los na Balgini skite mar si leir chomá. Míoch sé mar nó sé bheith an No, ní bhíh sé gunna niwe. Nerá sem lelia sé híal híos Moore Street. Ní a bhéon gá leis go an ámdíirmad. Ní bhé gáile se an ceartta go. Is sa bhíú hasóid ag an Nollag. Agus a bhádín bhá leabhar a gomsa nadidir an gcín si bhaine sé le Brín ó higén. Ó se? Agus bhíoh rudí mar sin maní agus yes, há sé sunna si leir chomá na maní le blian ó higén. Na de cáúla sé beidir te teir se fadóíomh. leis an. Se a cháirtaí nóla chomá ó hecha.
Oh, yeah, yeah. Agus smuoinigí go cai go bhfuil annach chuid eile sa leabhar a bharín, seachas do rudí a luitó mac. Ó tá bhd tá annach de fad. No, bhfuil tagart tán de leabhar mar if í hólaháin fe blina fás agus. Ó tá rud íhín scíte sin an, yes. Agus mar cumach an Carúlis binne. Niet mé an an se ráid, mar hanna go mar gáta gom. A cha rud áne mai mú seo súdahain. Agus an fer thugan na fédíí noch de Caint senti. Agus an siad advent an gandacht, agus tá an chiad crib le pontías mar chuíach chiad crib. Bhí sáis go me na mácha go haine goléráil. Wat is sti me jou ní ga tú de slachna dé fé áit fi go néáit. Pí le e bhile bút. Agus le tú pí ken rí caiimi sin le rí se go san. Be fá le pí ken rí rístelle. Ca é an slís tá póla chun an leabhar áil. On Cromper. Well, Tom Shimachoni I Rusvik Troin agus pe tap de gom fortlarig agus lo garman agus Sineas dócha. On me an leabhar le fáil éon áit mar sin river Nollag. Sto gatú gléich eirecht Chorca Dhuibhne. Eirecht Chorca Dhuibhne se. An féidir na leabhar chomach a bharín. Agus niver nádi sé Lord den egen nádi sé Cloisiime nádi sé na héan cúg sé ciad cúg sé héan a náid a náid as cru sé san de lesta. Nádi sé na héan cúg sé héan náid náid. Se ha den egen Caint. An féidir le cóp den leabhar chur ré. Kun me cópa raig dí kendine. Is féidir le Ghael-Taca Pat an bhfuil lán cópan a gcuibh sé gorcaí I gcathair corcaí chun ceanna chur a raig chuína gúnda hirón. Yeah, but mátá tú sásta an postas ar an costas cuiste íoch. Costas, yeah. Ach bhí costas. Bhí tú deagúlam réid cópa chur ré siopa. Oh, diachit! Dis a keep. Well, come over there. An ma ceansa le fáil ar cias. Ar chuirtú na chópa sin a raig a fáil. Ní chus é chopa raig, man ní se gom. Catú díláile sin eirecht Chorca Dhuibhne. Agus na chuirtú ar fáil ar lína a chuir. Sochú sé fáil. Tá sé le fáil ar lína, Tá sé fáil ar lína, yeah. Gléigir an eirecht agus tú sé an tóls gléadat. Chasan ní bhaín atá bhaid. Fáim mis an cuid is mód am leabhar as an siúpa an carú poli I méil ferriiste mar tá mé I gánaí sasna agus tá de leabhar ar déal ar an tívidirlíon an carú poli I méil ferriiste inis freisin. Fiechan is? Carú poli. Fálacha náitiú níl fáid gleamach? Was er sin sa cultúr lein? Yeah, sure. Ach chuann tú an tuairtú isteach go dtí éireacht beidh sé go tríomh Nollag cinnte. A chuomhín is féidir tá do riamhfos de gom agus is féidir lom cúpla fáin si a heola cuat. Air Corca Dhuibhne san áireamh, so ná bí bóra chuirigh mé na sunraí cúgat a riamhfos taréis an rudsa. An rud is first mas féidir na nasc a chur amach agus ceanta chuirtú Dhuibhne Bécheannach ar lína. Fnech ar lína, dí ché, yeah. Dúnas barchan scéal scapu. Okay. Sure. And will price special gorn Ghael-Taca go. Check Margaret Reach. Neil come in our era. Dám glanad is
Dan Glanadish Custis and first. Yeah, it's more an true a €9 atá bhartán a chusa post so. Yeah. Mar le lascanna fáin buil Ghael-Taca lascanna 5 a caiid tú báilríocht íoch so. Go Santi coin. Better. A bhórig a ceiscomart a luigh tú Nollaig na man ag túslach a Cainte agus just réisélum léig mé in Órchiste Nollag go míoch na mina anna gnóach ag glanne an tí rih na Nollag agus I gcóir Nollag na man an sin an lacadís sos an ligadís a ski. Ski, oh god out. Well, na mláá na níis glacan se a cí agus bailí machchas cin se ggóil a géhé a ggó las mudandig tí bígan ach má bháis nach déilethe bhíoh si bááis cócailt an Turkey agus ní móríon meid. Nach míoh sort lá Nollag eile ann lá Nollag na mána in ádignas cuiinem go míoh 3 lá Nollag agus bin lá cuile bin lá mór eile dun. Ó lá cuil sé siad lá an bhíanó, agus an siú lá, sin lá Nollag na man bin lá mór. Siú lá danna, bhíochtm lá in nainimis agus é thugant bog. Stórim go ná bíocht na fearh Albert an obair dhéanamh. Ní raibh na sciilní cosá, Ní raibh taithí có. Tá banclíon a gom agus is as Mexico dé agus I Mexico tá ihe Nollag na man níos táchtaí ná ihe Nollag agus is an lás an na Valar-títar an na Bronntanas Nollag. Seachas lá Nollag agus ná seachas Spáin chumá is sé lá danna hagach lá na dríí. Agus a manidis a nús na Maisiúcháin an lá sin nó an lá na díg. Well, ní bhain mís nó beidir go dtí lá le bríide. Bhí ché dúig ní sorin. Ach cuine tead an nuas sé. Ó agus cadachan an gubharm san nóimse se hagan caiite an nuas an crán cháúin. Idir gá Nollag beidir tung tead nuasa. Á scoú sin. Ní meile me sin in éair. As te se gan tead leis in America actually níon. America níos fear ná éidirnis chun na Maisiúcháin cí mat suas. Bhí sais pisógáin fadó Máirín nar ceart na Maisiúcháin a thugant ón teach go dtí go raibh Nollag na man imethe. Bhíoch an tá leatar ina bhíonna. Ní sé feicáin tú go mé an Nollag mé. Cén deabhhíonara. Bín deabharach ar an áide, ní chun mís náide go dtí ihe Nollag agus láir mis na Nollag chadó. Sin nuair chun mís náidead agus dheochtí nuas san ní tham mar treis Nollag. Ach ní sé náide mí a bhré agus fá deabhar a thugant nuas. Conas ag leanthach sibne an chimné fadó Máirín. Heach fear bháid an áide agus maidide gé le toráide sé sí sa sósa fear le leis. Le tar chuilin, anna? Le tar chuilin. Toráitin. Tar chuilin a bhí ag maithir. An bheith. Tar mór chuilin. Agus den glanamís an túlár straine a bhí going í ná ar a bhéon cartaí a going? Yes. Dós céanna gomsa, sin iad na seanléhananta. Sin iad na seanléhananta, go húnta. Iad go húntaach, Agus handal níos fear fós ach caibid bheith cúmach agus aidhúta tradiisiúneáidethe agus sa cí me bio agus an íbnis a hen leo agus ása bherin. Agus ag stúlirí. Agus tá bheith an Nollag mé, bem de túla sin orach agus lá le bríide. Lá le bríide ar dá san le na bríide. A bhádín bhfuil tú chuoinmh CD a chur amach leis an leabhar? Ná tá bhain stóir go raibh sé go húntaach ar fad. Ní gágan le becha leabhar go léireann ach caiitóidí beo agan agus
dhéanamh ach ríist han tú caiinte chostas ach le cúna dé gan jogin sin dhéanamh. Bheith sé sin goúta fad. Stolim go meach anna éhar fadar sin. Agus go dáló sé. Ach ríist tá obadáin agus tá costas ans mar do. Ach stolim gnéannig bhar bhór na daine. Ach ní freiceile le déanamh go a bhhaí. An dwaide a sober níis. Na gitú speklaí na net mu speklaí gáile maidin le di. Lechose. Is seodan lá sin dá Máirín mar beag sé mar a dúirtú is féidir leat língdal th neis chuige gach éon Nollag mar gachródistí gá na seanachtail agus agus ráis agus staid agus sun na staid ma é ó néil í an Nollag nar a héal seo ó fiús ó bísún le agus má ben trí Wolftón má ben trí am sin na Nollag. Agus Sullivan Bere, treis caiúntáile an siúlóide bhuaig. Na bailteach go léir ainithe agus de cúda dé tuí fésan dé nóis siúlvéir a dhéanamh ó sostaí brefne. Go annach staid agus annach chuid óil sem. Agus gorh maitha go a sé chu le chéile. Tá fáiltróid. Is beála an Nollag chun íbnis an Nollag. In líana big an Nollag codifriúil big ort ára hintí dhéanamh inis im líana chun freistal ar efran agus sin mar big timp na tíre ar fad agus afar gléach a choristeach go dtí an sagar próiste agus a dhéanganú agus mar sin de agus spás a chuméad agus mar sin de big sé codifriúil im líana. Big. Be seanna í friúil im líana, ach ag an céanna be sean big an bhrí céan an chomá, bé na bechéad a daoine teachní tí chéile ach las mu sun le cúna bhré. Agus tá lá an efintí a chuir siúla chu rihléach an go mbeidh na héine ábhar efan an Nollag gáil. So caró sé sin. Is caró mí léir le chéas be mí slán sábháil le cúna bhré. Le cúna bhré. Máirín chuireach mé thu ar selle dahí agus bhí mé an tainna bhas. Bhí tú caiil na sean léhananta má le clí agus bhí mé féin ánig an am céine agus bhí mé an tainna as fiasa faoin ar an órdóg. Agus ag síbhúil a bhaile coming home. Cuine mé. Ach níos sin chumar Bhí sé scapian lás an bhí seanna ag bheith Caint, but chumar na dhéic sin mé hélas eilí ní thuúla bhain nachdéile. Típal na Frankcéad an Ordó. Thompson dhéondíine sin. Ach inis ní raibh an Ordó chofaid sin engen. Chan selsan bhí níos ach bhí sé go húntaach. Bhí sé go húnta bhfuil mar le daoine anna múl ar fad. Bhí tú rá féin tros trí rascré an bhaile sin anna agus bhí mi sé bhí an aib céine gomsa le manisteir an mí ar bhí sé anáda ná bhaid fá siab go dtí tasach Chafáisiú go dtí an taibhile. Tá leabhar lán? Tá leabhar lán an ceartta go. Na canúntí go lé na choscailín gláiste, bhí sé sin ola gom le rá ní hána sé mechar lá. Na canúntí go léis a bhí an ó húna ngáil agus ó leánáir agus bud bhí anna cleachta bagad féna chéile agus deirech ar mínte húna ngáil áchar sin agus deirech mínte chana mara breanna as deir mis fiechar sin gan ach bhí scéal an iasig an bháid bhí ben ó tílan an húna ngáil a gobar sticks an lascéad bhí si bheil molla chun stocaí agus níomh éon tuiscint ag mítar an lascéidirí Gael an húna ngáil bhíce. Níomh éon tuiscint chuidí agus gléidir an Francochirí mar hagur fearú an bhreink díal a knech glamig bua agus níomh éon tuiscint go ar a versan so gléidir an Francochi ar a mensa as deirech an bháid. Díimi si mar a háin si ag níomh éon tuiscint go nidí. Is ír fréachán thu anna?
Crow, Harrisford. Oh, shit, Caint ha Caint inis. Bishop. Sin Padraig O'Leary. Vi sé go actually, ní bhela cho bhíon ag balóra. Yes, that's cool. Vi me féin agus Padraig an sa nekelum be goláiste Padraig. Beidir gabhlíon revision ó 6 hocht go dtí 7. Ó ne, an yeah. An Tom céine le Máirín yna. Ní hanna. Dhéic sin go leisceil. Agus óige. Óige, is he? Ach balór ha bhíon, na chiimi sé ceir blian agus an na bíblíhí se a scíbal dána bhúine, cai sé bíbal scíime eile sa múni sé an dáin. Ach, sin scéile. Yeah. Beidir go gúil sé ceart ar de cheart a going an cruú seo a thuair chun deir gníis ach éon ceist a dhearnach sal néanam an cronker. Ach, ma jouler in lauw is few maar beschegel gejo en no wil kostes agus kostes postjaarlijks maar zo ach beschegel gejo agus is really is few gemor agus aan de frontes is toe tenen aan de frontes ja few tá ribín orga an glúdach so fé kun sé cosú le Máirín Nollag. agus tá laubarán ó sé ví sló go chéine laubarán. An gine ve sin he is timp in na prokéid linne. Ó se. Chidele kom sin agus sé timp. na kiin pro glynne. You're a bhíon tractor health and safety gnom. Bhí sé chod ag séireach sin. Bhí se nach lánt é bheit got. Agus bhí bolán chuinil timppel an tí cúpla seachtain in íg, bolán chuinil. Bhí sé ngach seomra agus bhí go deas fécin timppel an bhaile fearn go léir agus na chuinle na fuinóga bhí sé go Bhí sé go háin. Riach a fiochan cé bhí na clíine las agus cé las dúise agus bhór spórte agus tugus barló ceann darad nó ceann bán an dearach an dat agus clíine púnt bhí hiiste clíine leúnte nó clíine leúnte bhí chuine mór dearach púnt ó se. Well I gocig hí darag agus bán Máirín. One of the other glasses buí ginine bhis. Caint amach a bheit me túistigint an áfad nó me ag Ghael-Taca oscailt an áfad mórach nó? Tá míad oscailte cédaoin go saithreann ó leithúir treisinné go leithúir treise chuig. Okay, well, bháil míle buchas arála le Máirín agus is sto go mór abunnan agus an Frankach nar hiag muinter an Ilání higamar go bachtú tá Gaeilge chrin vlasta go agus na scélíní ar fad thug siad ardú crídomsa péisce le. So an dúir a bula bosta. Súrta bula bostíise. Bir geléir tnúla sin dáéis a bhara. Le cún of day agus winní taine was agus nullig bheirech úntachtí gré agus blian nó félas. Tá anam gach duine leistigh den níos le seo chuirteach Joe O'Reilly an bhfuil sé fós Joe O'Reilly. Tá agam Joe O'Reilly, tá sin na Coney Manchester agus is os bailá clé. Na dtíine ar scáil an ó. Déanana bhí sé fád. An dara láthir.
No, but Yeah, well, you know, better Gerdas and Roddy go Rocky gun do show ad last month the Corky gun worship. Okay, well, talk so worrying agus Gurmila good quick gakenya a hanig unso agus Tasulangum can make Nollag fui hen agus fui Vashig Div Galer. Má go teat chun é seo chur ar siúil bhí sé go húntaach gur má Nachtegen.